zonas donde sí y no les gusta a tus gatos cuando los acaricias. Zonas donde sí, en la papada. Les gusta que los acaricies en la papada porque se sienten mucho más relajados y les encanta. En el lomo alto. Les encanta que los acaricies ahí porque se sienten relajados y es como que te acaricien en el hombro. Costado delantero. Les encanta que los acaricies ahí porque, no sé, se sienten muy relajados y les encanta. Zonas donde nunca jamás. Costado trasero. No les gusta que los acaricies ahí porque te pueden llegar a morder y se sienten incómodos. Entonces no te lo recomiendo. En el lomo bajo. No les gusta porque se sienten muy incómodos y te pueden llegar a morder. Las patas. Por nada del mundo les toques las patas porque te van a decir no y te van a morder. Entonces no te lo recomiendo. Y la zona especial donde les encanta que le acaricien, obviamente, es su cabecita. Les encanta que los acaricies en la cabecita porque se sienten muy cómodos y confían en ti. Los queremos. Bye. Síganos si quieren más videos así.